Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Nɔvi amegbetɔ ƒomewo katã kewo nye Togotɔwo alo Togoviwo la, miawo megale egbe dom na le egbe ƒe ŋkekea me. Elabe enua gake na mí le Mawu dɔmenyotɔ ƒe amenuveve ƒe asi sesẽ ke le mía kple wò dzi tae. Menye míaƒe enunya wɔe alo míaƒe amenyenye kee alo nunya ke le mía sie le wɔm o alo mía ŋutɔ ƒe ʋiʋlie le wɔm o. Ke medo gbe na mi hele gbɔgblɔm be Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mía dometɔ ɖe sia ɖe le egbe ƒe ŋkekea hã me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, megale gbɔgblɔm be medo gbe na mi le egbe ƒe ŋkekea me elabe Mawu gave nye kple nu be miegafɔ ɖe agbagbeawo dome le egbe hã ƒe ŋkekea dzi. Eya ɖeɖe la enye edɔ nyui ke Mawu le wɔwɔ le nye kple ƒe agbe gbe sia gbe eye wòdze be míanɔ akpe dam nɛ ɖe esiawo katã ta. Elabe ame siawo ke ɖo ŋu ɖe ŋu la, emena ŋkɔe le kpɔ gbeɖe o. Vɔ nu kae míate ŋu asrɔ̃ le nɔnɔme siawo le edzi yi fifi la me o? Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nu si ke wògba ɖe fia mí le egbe ƒe ŋkekea me la, ye nye bena eyi si ke me mi le la, Mawu ke nye míaƒe Aƒetɔ, ke nye aʋafia gã ma, ke nye míaƒe xɔnametɔ, ke nye míaƒe sitsoƒe, ke nye míaƒe xɔxɔ ƒe kpe gbadza, ke nye míaƒe agbe bliboa la. Eye edi be yeagakpɔ yeƒe dukɔwo ke ye te wɔ ɖe yeƒe nɔnɔme nu la, be yeakpɔ leke yewo vɔ ayi ɖo. Mawu nya leke mi vɔ ale ɖo. Eye wòdi be yeaɖe amegbetɔ ƒomea katã abe aleke ye wòɖoe eye wòva xexea me va tsɔ eɖokui tsɔ sa vɔ ɖe nye klo ta. Ke nu kae dze be nye kple míawɔ egbe o? Le eyi sesẽ yawo me la, alo le leke xexea me va trɔ basaa eye ame sia ame le bebe. Fi ka miabe ɖo? Míaƒe bebeƒee nye Mawu me, ye nye Aƒetɔ Yesu me. Eya koe la na be nye kple míakpɔ vovo eye míakpɔ kakaɖedzi ɖe ametakpɔkpɔ ke le Mawu me. Aleluya. Mawu vɔvɔ̃ ƒe ɣeyiɣi ye nye míaƒe gbe ƒe tanya. Mawu vɔvɔ̃ ƒe ɣeyiɣi. Míenya be ame geɖewo wovɔ̃a Mawu gake le ɣeyiɣi sesẽ le ɣeyiɣi yawo me la, Mawu di be yeagakpɔ be ɖe amegbetɔ nyateƒe ɖe ke wole yeƒe ŋkɔ yɔ gbe sia gbe ɖi. Nyateƒee wovɔ̃a yi mahã. Meɖe kuku na mi elabe egbe ƒe ŋkekea me la, mikpɔ be ame sia ame le vɔvɔ̃ eye ame sia ame wole bebeƒe dim eye ame sia ame le nu si ke wòate wɔ ko eye wòakpɔ agbe la, ame sia ame le eƒe mɔ dim. Vɔ medi be míase nya ya gɔme nyuie be agbe kee míele didim la mele afi bubu aɖeke o. Yesu Kristo me ko wòle. Aleluya. Ke míayi dzi zã ɖe ya.